Ach na lung neistir chundaíon dúin, as an seo at a conrú na gilige burcar íochtar, tar éis páirt na mara aras nua teanga a oscailt. Táid an seo don oscailt ofigail le cuairle an Euro agus fuain is lá an faragní seo agus sin mé ar cí sogaine so tá an mera agus fuain tá John McCardle agal oscailt na heite gefagail inniu. It gives me great pleasure to officially launch the Park na Mara project today. There is a growth right across our county in the speaking of the Irish language. More Gaelic well in the future. I heard Mr. Adams, Jerry Adams, on Monday night. Apparently, he got, as a result of the Good Friday Agreement, he got £20 million. So a lot of that money now it's gone in. It's not just gone into the big centres like Newry. It's gone into areas like Annalong. It's gone into areas in Tyrone, areas in Derry, areas in West Belfast. So the money is there, the teachers are there, and the students are coming forward. Hosí na tógaí gobar hart van blianahan Iri an gebru tá hui hart agus mar tala fekel rinse job into mai talan gribra nagsula dal siúil an is an seo rang an a géilge grúpa mother agus toddler as géilge hin a ceol agus cruniú na críomh an oras a hógáil an oiteo Park na Mara is sin I mar éictar tá sé dochreide an fergan of atá tóga acu agus an níir sin féidirachtaí de rangna de sesiún ceol de céilethe de den níir sin rudí éagsú go féile déanamh imachtaí den áige agus eile agus go lis an bobbal inis cábhailin go ige sa bhaile agus cumála sin tá mé céadranga cinnte go bhásí sé as an fergan of seo tríd an bhaile ar fad. Tá obairintach a dhéanú ag an conraí san éit seo ag chuir na Gaeilge chun cin bhain siad níoscail, bhain siad géalscail agus tá tuismóirí ar nó gur Gaeilge go ólam agus ar géirí chlán a thógáil trí Gaeilge. Is iontach an tonad seo den phobal seo mar áit nua atá áit galanta tá sé teolaí agus tá Gaeilge hartartha agus iad stíon. So is cinse go mhainhí pobal na Gaeilge lucht fólam na Gaeilge leas as an éit seo. A cumáile sin just den phobal I gotsinne bhí banna caint lom le fiar géirí cursa breiche tas a go bíon partner breiche agad suúgáil isteach le leanúthirtear tíal. So tá sé géirí cursa mar sin le leanú is tíon seo, so fiú ó híomh sinnde an cineal anad seo a bheith an is leis an phobal in éit seo. Sílim ghfuil sé inta táhachtach go mbíonn anad ag an Gaeilge agus anad ag an pobal le cruinniú le chéile mar ní bhíonn teanga an mar lorn tú agus seo áit de teach le chéile le géal eile le fólamóí eile commerceidí anú agus clachtú méid atá acu fiú mas bag nó mór I úsáid.